Hais nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Muaj ib tug nus ntawm no ces nws kom kuv pab sau ib zaj paj huam tsis muaj nkauj muam rau nws no na yom. Ces kuv los sau ib zaj paj huam ua nws ntiag tug lawm. Yog hais tias nej los mloog tag, nej ho nyiam thiab no los nej ho pab sau ntawv rau hauv qab no rau kuv thiab, kom kuv thiaj muaj dag muaj zog sau paj huam ntxiv rau peb mloog mus lawm yav tom ntej nawb. Es caw nej los nrog kuv mloog ua ke tau os. Paj huam muaj lub npe tias tsis muaj muam yawm yij no na. Tu tu siab os ib tsoom Hmoob uas nyob thoob hauv qab ntuj no, cas tsis nrog luag muaj kwv tij, muam yawm yij los kuv tsis muaj. Kuv nim tuaj ua zog twm zeej, nyob ib leeg tsis muaj tus noog, puas nyob zoo thiab nyob li cas? Muab xav mas tu lub siab kawg, cas yuav ntshaw luag muam yawm yij, ntshaw kwv tij ua luaj li no. Qab ntuj no neeg muaj puv thoob, cov nkauj Hmoob uas yog kuv xeem, txawm yuav zeem los ua muam los, twb tsis yog niam txiv ib plab, muaj qhov qab luag twb tsis hu. Cas yuav tu siab tag npaum no, thiaj thov nrog leej muam Nkauj Sua los zeem ua nus muam huab cua, niam Nkauj Ntsuag tus neeg tsawg nus. Txij no mus muaj kuv ua tij, txawm yawm yij tso peb tseg los, ua siab os hlub koj me tub nkawd. Lwm hnub nkawd loj hlob tiav neej, ces nkawd yeej yuav hlub koj mog. Txhob xav txog txoj me kev tuag, lub kua muag thiaj tsis los los. Peb yug los yeej xav kom zoo, tau txoj hmoo zoo li lwm leej, los vim yeej tsis pom txoj hmoo es thiaj zoo li kuv koj wb, ntawm kuv twb tsis muaj nkauj muam. Xaus li no lawm xwb nawb. Ib tsoom phooj ywg, yog hais tias nej los mloog es nej ho tsis xav mloog no los tsis ua cas os. Ho yog hais tias nej ho los mloog tas lawm no los ho thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab nawb. Nyob rau ntawm peb lub zos ces peb tseem ua liaj ua teb, ua pob kws zoo li no Hmoob. Peb tseem nyob rau lub teb chaws toj toj siab ces peb tseem khwv ib yam li cov Hmoob txheej laus puag thaum ub os. Cog pob kws los peb tseem nthua pob kws zoo ib yam li no xwb nawb. Xav kom lub neej nws hloov pauv es tau nyob dawb tau nkaum ntxoo xwb os. Tiam sis yus tsis khwv los yuav tsis tau noj, es yuav tau rau rau siab khwv os ib tsoom phooj ywg. Txhua tsav txhua yam yus yuav tau ces yuav yog yus siv siv zog khwv ntawm yus ob sab tes tawm los es yus thiaj li tau. Nyob rau peb rooj teb no ces khwv khwv kawg li nawb, khwv khwv tes tawm lwg ntshav tag li os.